Mana ini kecebong? Asal dicari kagak ada. Perasaan mah kemarin banyak. Ini mah kagak ada. Ah, pulanglah. Panas amat ini. Kayaknya minum teh jus enak ini. Ya, tapi nya nggak punya duit buat beli es. Kalau minta duit, dibagi nggak ya? Dibagi? Enggak. Dibagi? Enggak. Hah, dibagi! Dibagi. Yeay, dibagi. Yeay, dibagi. Yeay, dibagi. Yeay, beli teh jus. Yes, beli teh jus. Yes. Ntar gua mau minum es yang banyak. Beli teh jus, beli teh jus. Ma, beliin teh jus. Ma. Mau apa lu? Hehehe. Uha ehe, uha ehe. Mau apa lu? Cengengesan di depan gua, minta duit. Iya, minta duit. Aus, buat beli teh jus. Alah lu, aus ayah pakai pengen beli teh jus. Noh, air tempayan di dalam banyak. Buset, kata dia mau kecebong kali. Timpanin air tempayan. Atuh lagian lu, aus ayah pakai pengen beli es. Ih, minta duit mulu. Gua nih mikirin buat kumpulan aja gak setengah budek. Udah sana sana sana. Ih. Ih, beli jasa. Mbak, minta duit. Ih, minta duit sama gua. Oh, no, sama mak lu. Ih. Nggak dibagi, Mbak, sama mama, pelit. Ah, pelit-pelit. Gua juga sama, nggak ada duitnya. Kan duit gua udah habis. No, dikasih mak lu semua. Ih, nggak ngeliat tuh, gua pakai serebet. Terus, sono, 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 sono. Sono. Ah. Aduh, minta duit sama emak nggak dibagi. Minta duit ke bapak nggak boleh. Nah, gua kerjain lu. Mak. Apa lu? Minta duit? Di, minta duit. No, baba yang minta duit mah. Hah? Baba lu minta duit? Buat apa? Kata baba buat nambel ban motor. Lah, emang kenapa ban motor baba lu? Bocor, Mak. No, sekarang motornya di bengkel. Ada ayatullah. Nih, kembaliin. Bang, mana kembaliannya? Kembalian? Kembalian apaan? Lah, tadi kan Sintong disuruh minta duit sama abang. Katanya buat nambel ban motor abang. Nambel ban? Ban motor siapa emang yang bocor? Abang lah. Lah, ono motor abang, nggak ngapa-ngapa. Ih. Yah, ilah. Dilelaga lagi ayam masih entong. Ih.